Mama mboko buya. Iyo lawe ditinggal nenek kami tanah. Pagi hari kolio datang kambo nak kabayo. Nak kabayo nak ada bayo ko. Nak kabayo buya. Tinggal cik tu setumpak ladang sawah ya le. Ai tu lo nak kelio gaden. Ni itu ya. Di kini nangka dimakan bisu rasa ndak kado itu ya. Aku nampak nang setumpak tadi. Aku payuan jo kanakan lu. Dicibula di gaden eko dulu. Beko pasti dibalian-balian kan gitu. Kau gadai ba aku? Gadai ba aku? Dicarilah tukang bisa magang sawah ke ya. Carilah orang gitu. Tu sawah beko pindah ke tangannya dulu. Ayo ya, coba itu ya. Jadi awak kan dapat aja sekarang ya. Iya. Jadi diambil misalnya kau ameh dia. Iya, apinya lagak 5 ameh. Atau 10 ameh ke orang tu gitu. Akan atau 25 ameh. Ya. Kemudian ameh dewa sawah pindah ke tangannya samantaro. Nanti dan sawah ini nak mengharap ko. Jadi untuk menangah iko iyo kembali juga kepada kitabullah dan sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Iya. Iko kalau ambo caliak kalau iyo takah itu nang gadainya tadi, pegang gadainya tadi. Ko fenomena umum ko Ustaz. Ko di kampung apa ya cuy itu sado mah. Itu sado. Oh iya cuy itu sadonya. Itu kami. Iko nang harus awak pelok. Pertama awak pahami dulu. Iko ada ndak hukumnya dalam agama awak? Tu nang perlu awak cari tahu dulu. Oh nang gadai-gadai. Apa namanya ko? Apanya namanya ko? Gadai namanya ko. Ba'a menurut agama awak. Ya, ba hukumnya. Boleh atau nak boleh? Itu perlu awak tahu. Bahko itu awak kau bertanggungjawab terhadap segala harta awak nanti. Halal haramnya awak bertanggungjawabkan kau. Di akhirat kelak. Jadi fenomena itu nambo candi ya. Lah merebak di masyarakat awak kau. Kalau boleh kata Sultan lah tak itu sedonya di kampung kau. Iya. Jadi kalau awak bahas secara agama gadai menggadai kau. Nya pintu hutang piutang sebenarnya. Oh, masuk hutang tu ya. Iko gadai itu ada barang jaminan itu sebenarnya hanya penambah penguat saja. Pada hakikatnya iko pintu hutang. Masuk hutang ya. Ya. Makanya ayat gadai itu sesudah ayat hutang. Ayat hutang itu yang paling panjang dalam Al-Quran tu. Satu lembar dituisi. Tu surah Al-Baqarah ayat 282 tu. Sehalaman 15 baris dari awal sampai ke ujung. Sudah tu baru ayat gadai. Jadi suananya jadi gadai ko kaitannya pintu utamanya hutang ko. Cuma ketika dalam ayat tu kalau kalian dalam wa in kuntum ala safarin fariha walam tajidu katiban farihanum maqbudah. Makasihnya. Kalau kalian dalam perjalanan, tidak ada penulis hutang tu, maka pakailah gadai yang ditahan. Misalnya, Sultan berjalan ke suatu daerah, habis bekal, habis bekal siko, perlu dana. Tentu anda kenal dengan orang siko atau apa gitu. Tak ada lo penulis misalnya tu. Nah misalnya jamin awak. Nah tinggallah HP sebagai apanya misalnya. Tu gadainya supaya orang nan magi hutang ko yakin. Itu antinya gadai ko sebenarnya hutang piutang. Jamin ya. Cuma ada jaminan. Nah kaidah gadang dalam hutang piutang itu ndak ada boleh tambahan dalam pembayarannya tu. Karena hutang piutang tu murni menolong. Hutang 10 bayar ya 10. Nah kalau ridonya ndak bahasa. Dalam hal itu kalau dalam agama awak dilarang, ridho awak sama awak tu ndak berlaku tu. Oh gitu. Ya. Misalnya kau ya, nya ridho sama ridho kau. Tapi nan jaleh ikut dalam agama haram misalnya. Maka ndak boleh. Tetap ndak berlaku. Ndak berlaku ridho sama ridho di siku dalam perkara yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Maka ridho awak tu tak berlaku Ustaz. Tak berlaku Bahkan misalnya Mama Ustaz ke mamagang tu Ustaz, jadi mak je bagi saya awak ridho saya tak berlaku. Makanya buat tagan ni Bu ya. Jadi karena kalaulah berlebih pembayaran hutang dari hutang tu, misalnya hutang 10 bayar sawaleh, aku yang namanya riba. Ya kalau buat calik Bu ya. Contohlah nan terjadi di kampung-kampung awak Bu ya. Gadai yo ko nak do bawa katu do Bu ya. Tu.
Dah mula saya. Dak kunjung selesai. Di mana ribanya pegang gadai ko, Ustaz? Itu nak Dia, kamu tanya Ustaz. boleh tak paham mama ambo ya. Misalnya ko mama sultan ko maaf pagang ko sawah ko nyo gaden sawah ko 25 meh. Ya. Nani ko utang ko kan tak berkurang dari nyor ko. Ndak. Tapi tambahannya dari hasil sawah tu nyor manfaatkan sawah. Itu tanda terima kasih ya. Itu nanamu jadi riba. Oke, kece awak tanda terima kasih, kece Allah tu riba. Ikolah yang kaidah dasar dalam riba ko yang dijelaskan oleh para ulama wa kullu qardin jarra manfaatan fahuwa riba. Setiap pinjaman yang menarik keuntungan kecil apalagi besar itu riba. Jadi mama ambo lah pelaku riba tu ya. Kalau itu nanti karajuan maka ndak nyoba tobat. Ayo itu dia. Tapi ambo terima kasih ya nyera nolong ambo. Nya pinjam ambo nya 25 meh. Itu. Ya wasrang tas sapi ko. Buat sawah Buat sawah. Ditolong terima kasih. Di sekolah nan bantuannya menolong tapi sebenarnya menggolong. Maka itu. Abu Syakil sebagai Mama Sultan kan menggadein sawah dek karena butuh. Iya betul. Lah. Sudahlah dapet nan sumber pencarian pun diambil orang. Menolong atau menggolong tu. Baaka mansua, baaka mana buih gadai ko balik. Kalau sumber pencariannya hilang je cik-cik. Jadi bahas solusinya sebenarnya ya. Ambo sebelum memahami pagang gadai ko, alhamdulillah lai basuur je nan ulama-ulama kampung nan lah tua-tua gitu. Memang mereka ko mengatakan kami ndak badayo menjalihan iko. Kami tahu iko ko sebenarnya haram ko macam. Oh lain lah. Jadi di buya-buya awak lain ya. Cuma mungkin kadang-kadang ada ketidakberdayaan kalau kecik awak ko karena lah merebak sadonyo. Bisa tambah lain. Makanya awak bertanggungjawab pula untuk melanjutkan perjuangan iko menjalihan iko. Dan kenyataannya orang nan manggadai ko, nya tambah susah hidupnya rata-rata. Taruhlah ndak susah pun, tapi yang dilakukan ko adalah riba. Nabi SAW ya, itu melaknat pemakan riba, yang memberi makan riba, penulih transaksi riba, saksi dan dua saksinya. Itu dalam hadis riwayat Imam Muslim tu. La'ana Rasulullah SAW akila riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidai. Ampe golong ko kanai ko. Kecik Nabi SAW. Hum sawa. Mereka tu sama. Sama sadua dosa itu. Kalau nan tukang saksi saja, sama dosa dia. Tak pelaku dah. Tak pelaku dah. Apa pelaku kira-kira tu. Bahas solusinya kan itu yang perlu awak cari ko. Ajak ambo anu dulu buya sebelum buya jalan solusinya ko buya. Kalau nan tadi kan di mama ambo sawahnya buya. Be kokok tetangga ambo nya bu ambo batang kerambi nyo ceknya kan. Kan iko buya. De aye ambo dulu sari duitnya nyo gadena kerambi tadi. Sampai kini kerambi tu orang nurunkan buya. Awak menceliak saja. Awak menceliak tu. Di belakang rumah awak buya orang ambil buya. Tu mana sanksi buya. Jadi masalah riba ko nyo ndak peduli banyak sikit walaupun hanya sa batang karambia tetapnya riba. Karena nyo lah balabih dari utang. Sebab utang kan ndak berkurang dah ko. Nembaban utang 25 meh tadi itu ndak berkurang dah. Tarik ditangguang. Karambia awak turunnya terus. Tu. Jadi bahas solusinya untuk masyarakat awak ko buya. Sebab kini karambia lah tagadai. Sawah lah tagadai. Sado ladang lah jo bukit tagadai. Jadi solusi nan rancak nan ambo tahu ko untuk ke depannya. Yang alun menggadai lah. Jangan menggadai.